Tuku ai pē ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻEiki. ʻI he faingamālie ko eni ke kamata ai ha ngaahi ako ki heʻene folofola. Fakaʻamu pē ke kamata ʻaki ʻa e Saame ko hono 29. Ko ha kiʻi ako nounou pē mo fakalūkufua ki he tefitoʻi ʻuhinga ʻo e Saame ko eni. Ko e kole pē mo te kau atu ʻo lau ʻa e ngaahi veesi ʻoku 10 pē nai ngaahi veesi ko eni ʻo e Saame ko hono 29. Ko e Saame foki ko eni ko e foʻi himi. Pea ʻoku hivaʻi ia ʻe he kakai ʻIsileli lolotonga ʻo e kātoanga ko ē ʻo e Tāpanekale. Pe ko e the Feast of Tabernacles. Pea pehē foki ʻoku nau toe hivaʻi eni ke fakaʻosi ʻaki e kātoanga utu-taʻu. Pe ko e Harvest Festival. ʻI he makatuʻunga ko eni ʻa ʻenau fakalāngilangiʻi, ʻa ʻenau loto houngaʻia ʻi he fakaʻofoʻofa ʻo e meʻa fakatupu, ʻa ia ʻoku hā ia ʻi he fua ʻo ʻenau ngoue. Pea ʻoku toutou hēʻaki ʻe he tangata fatu Saame ni, Tēvita, mo ne toutou ngāueʻaki ʻo tuʻo valu ʻa e kupuʻi lea ko eni, fakamālō ki he leʻo ʻo Sihova. Tuʻo valu hono ngāueʻaki ʻe Tēvita ʻi he Saame ko eni ʻa e kupuʻi lea ko eni, ki he leʻo, pe ko e leʻo ʻo Sihova. Pea ko e fakakaukau ko eni ʻo e hivaʻi ʻo e Saame ko eni hangē nai ha foʻi himi, ko ha mātuʻaki uki, pe ko hono ui ki he meʻa fakatupu kotoa pē ke nau fakahīkihikiʻi ʻa e fuʻu ʻOtua Māfimafi mo e ʻOtua fakaleveleva ko e tokotaha fakatupu. Pe ko e Creator. Ki he fuʻu ngeia ʻo e māmani ko eni, mo e fuʻu fakalāngilangi ʻo e ʻunivēsi. Taʻemalava ha nima ʻo e tangata ke ne faʻu ʻa e perfection ʻo e universe ko eni. Ka ko e ʻuhinga pē ko e creation ʻi he create, he creator. Ko e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ʻenau fiefia, mo ʻenau loto houngaʻia, ʻuhinga pē ʻoku fakahā mai ʻa e ʻofa, mo e hoihoifua ʻa e ʻOtua ʻi he utu-taʻu ko ia ʻoku nau fai. Tautautefito ki heʻenau ngoue. Pea ʻoku ʻiloa foki ʻa e Saame ko eni ki he kau fakatotolo Tohi Tapu ko e Saame ʻo e fakahaaʻi mai ʻo e ʻOtua. Pe ko e Saame hono reveal, pe ko e revelation of God ki he faʻahinga ʻo e tangata. Neongo ʻoku ʻikai ke tau lava ke tau sio, pe ke lava ke tau ala ki he ʻOtua. Ka ko e fakamoʻoni pau ʻa e ʻunivēsi, ko e fakamoʻoni pau ʻa e haohaoa mo e tonu ʻo ʻene faʻu ʻa e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi. ʻOku lava ke fakahaaʻi mai ʻa e taukakapa fau, kae pehē foki ki he fuʻu ngeia, kae pehē foki ki he taʻemahakulea ʻo e ʻOtua. ʻI he lea fakapapālangi ʻoku na ngāueʻaki e ngaahi foʻi lea complex ko eni ke define mo expound mo exemplify ʻa e attributes ʻo e ʻOtua. ʻOku ngāueʻaki e foʻi lea ko eni ko e omni. Omnipotent, omnipotent. ʻIkai ke toe fakatataua ha taha ki he mālohi ʻo e ʻOtua. Ko e fuʻu māfimafi mo e mālohi ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fakangatangata. Taʻemahakulea ke define ʻa e tuʻunga mālohi ʻo e ʻOtua. Pea ko ia, God is an omnipotent God. An omnipotent God. Pea ko e lava te tau talanoa ko e ʻOtua ia ʻoku ʻi he feituʻu kotoa pē. Ko e ʻOtua ia, heʻikai ke puleʻi ʻe he taimi ʻa e ʻOtua ka ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi he feituʻu kotoa pē. Naʻe ʻi he kamataʻanga, ʻi lolotonga ni, pea ʻoku ʻi he fakaʻosinga, pea taʻengata ʻitāniti. Omnipresence ʻa e ʻOtua. Pea kapau te tau toe hanga ʻo define ʻa e ʻOtua hono tuʻunga ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOtua ʻiloʻilo. Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻilo ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ko e leva ia ko e omniscience. Omnipotent, omniscience, omnipresence. Ke fakahaaʻi mai ʻa e tuʻunga lāngilangi ʻo e ʻOtua. Pea talu eni ke tau hivaʻi e Saame ko eni. Saame 29. Pea ko e Saame foki ko eni ʻoku vahe tolu ʻa e Saame ko eni. Ko e konga ʻuluaki he veesi 1 ki he 2. ʻOku ne hanga ʻo fakaʻilongaʻi mai ʻa e ʻulungaanga fakaʻitāniti ʻo e meʻa moʻui kotoa pē ke fakahoko kia Sihova. Veesi 1 ki he 2 ʻoku talamai, ke tuku kia Sihova ʻe kimoutolu ko e ngaahi foha ʻo e mālohi, tuku kia Sihova e nāunau mo e māfimafi, tuku kia Sihova e fakaʻapaʻapa ʻoku taau mo hono huafa, hū kia Sihova ʻi he teunga matamatalelei mo māʻoniʻoni. Hangē pē ko e ʻulungaanga ʻe tolu kuo tau lave ki ai. Omnipotent, omnipresence, omniscience. Ko e tuʻunga ʻo e ʻOtua. Talamai ʻe he Saame ko eni. Ko e ʻulungaanga fakaʻitāniti ia ʻo e meʻa kotoa pē ʻoku foaki mo fakahoko ki he ʻOtua. ʻOku tolonga, pea ʻoku taʻengata. ʻA e meʻa kotoa pē ʻoku tau kōpano ʻaki hotau loto ʻo foaki ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku lave ki ai e veesi 1 ki he 2. Ke tuku kia Sihova ʻe kimoutolu ko e ngaahi foha ʻo e mālohi. Foaki kakato e moʻui kia Sihova, fakaʻitāniti ia. Pea tuku kia Sihova e nāunau mo e māfimafi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai ke lāngilangiʻia e ʻOtua. Pea ʻi he māfimafi mo e lāngilangi ʻo e ʻOtua, ʻoku lava leva ke ʻuha hifo ia kiate kitautolu ʻo tau tofanga ai he fuʻu nāunau mo e kolōlia ʻo e ʻOtua. Pea tuku kia Sihova ʻa e fakaʻapaʻapa ʻoku taau mo hono huafa. Ko ʻetau fakaʻapaʻapa ke māʻolunga taha pē ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Pea kapau leva ʻe fika ua e ʻOtua, ʻoku talamai ʻe he ʻOtua ʻoku ʻikai ke finangalo ki ai. ʻOku finangalo pē ʻOtua heʻetau fakaʻapaʻapa. Ko e ʻuhinga ʻetau fakaʻapaʻapa, ʻoku tau ʻaʻapa ki he tokotaha ʻoku māʻolunga ange ʻiate kitautolu. Toe talamai pē he veesi ko eni hono ua. Hū kia Sihova ʻi he teunga matamatalelei ʻo māʻoniʻoni. Ko hotau loto ke tonu he taimi ʻoku tau lotu ai ki he ʻEiki. Kapau te mou lau ʻi he veesi 1 ki he 2, ko e anga he meʻa lalahi ai, ki he action ko ia ʻa e tangata, tuku kia Sihova. Foaki kia Sihova e meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu. Tuku kiate ia ʻa e nāunau mo e māfimafi ke tau exalt him to the highest praise. Exalt him pea hapai ia ke māʻolunga taha. ʻIkai ke ngata ai, talamai he veesi 2 ke tau fakaʻapaʻapaʻi ia. He ʻoku totonu ia ke fakaʻapaʻapaʻi ia. Ko ia tokotaha pē ke māʻolunga taha ki ai ʻetau fakaʻapaʻapa. ʻI he loto ʻoku tonu, ʻi he loto ʻoku moʻoni, ʻi he loto fakasevāniti. Neongo ko hotau loto, taimi lahi ʻoku faʻa maʻu he ʻuli, ka ko e tuʻunga ʻo e loto fakaekaunanga, loto fakasevāniti, loto fakatōkilalo, makatuʻunga kotoa pē ia ʻi heʻetau fakaʻapaʻapa ki he ʻEiki. Konga ʻuluaki ia. Ko e konga hono ua, ʻoku lave mai ki ai e veesi ko hono 3 ki he 9. ʻA ia, veesi hono 3 ki he 9, ʻoku fakahā ai ʻa e mafai, māfimafi, omnipotent ʻo e ʻOtua, pea mo e fakaleveleva ʻo e ʻOtua. ʻO fakahaaʻi ia he ngaahi anga ʻo natula. ʻO hangē ko ia, ko e mana, pea mo e hā fua, fatulisi, ko e afā. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e ngaahi meʻa ko ia, ko ha meʻa ʻoku tau sio atu ki ai ʻi he tafaʻaki fakanekativi, ka ʻoku ʻuhinga ia ke lava ke mahino kiate kitautolu e fuʻu mafai ʻo e ʻOtua. ʻOku hangē ia ko e matangi. ʻOku hangē ia ko e mana. Veesi 3 ki he 9, Saame 29, talamai: He ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ʻi ʻolunga ʻi he ngaahi vai. ʻOku mana ʻe he ʻOtua ʻo e nāunau, ʻoku ʻi ʻolunga ʻi he ngaahi vai lahi ʻa Sihova. He ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku fonu ʻi he mālohi. ʻOku fonu ʻa e leʻo ʻo Sihova ʻi he nāunau. ʻOku fesiʻi ʻe he leʻo ʻo Sihova ʻa e ngaahi sita, ʻio, ʻoku fesiʻi ʻe Sihova ʻa e ngaahi sita ʻo Lepanoni. ʻOku ngaohi ʻe ia ke nau hopohopo ʻo hangē ko e ʻuhikiʻi pulu ʻa Lepanoni, mo Silione ʻo hangē ko e ʻuhikiʻi limi. ʻOku vahevahe ʻe he leʻo ʻo Sihova ʻa e ngaahi ulo ʻo e afi. ʻOku lulu ʻe he leʻo ʻo Sihova ʻa e toafa. ʻOku lulu ʻe Sihova ʻa e toafa ʻo Ketesi. ʻOku fakafanauʻi ʻe he leʻo ʻo Sihova ʻa e fanga hainiti. Pea ne fakahā ʻa e ngaahi vao ʻakau, pea ʻi hono fale tapu ʻoku lea takitaha kotoa pē ki hono nāunau. Mahuʻinga ʻaupito heni ʻa e fuʻu mafai ʻoku maʻu ʻe he leʻo ʻo Sihova. He ʻoku fakahoko mai ʻe he leʻo ʻo Sihova. Ko e leʻo ʻo Sihova ko hono ʻai mahino, hono fakahoko ʻi he kakano, ko Sīsū ia. Ko e leʻo ʻo Sihova ko e folofola ia. Folofola mai ʻa Sihova. Ko ʻene folofola kuo pau ke ongona mai. Talamai ko ia ʻoku ʻi ai hono telinga ke fanongo. Ke fanongo, ke mahinoʻi ʻa e leʻo ʻo Sihova. Pea ko ʻetau mahino ko e leʻo ʻo Sihova pea tau tui ki ai. ʻI heʻetau tui ki he leʻo ʻo Sihova pea mo ʻene folofola, pea makatuʻunga leva ai ʻetau tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui. Pea ko hono fakaʻosi e konga ko ia hono tolu ʻoku vahevahe ki ai e Saame ko eni, ʻoku hā he veesi 10 ki he 11. ʻOku lava ke hoʻatā mai ai ʻa e fakakaukau ʻo e talateu, pea mo e fengāueʻaki ʻa e ʻOtua pea mo hono kakai. Veesi 10 ki he 11, ʻoku nofo ʻa Sihova ki he vai lahi, ʻio, ʻoku nofo ʻa Sihova ko e Tuʻi ʻo taʻengata. Pea ʻe foaki ʻe Sihova ʻa e mālohi ki hono kakai. ʻE tāpuaki ʻe Sihova ʻa hono kakai ʻaki ʻa e melino. Ko e tāpuaki ʻa Sihova, taimi lahi ʻoku ta faʻa maʻu hala, pehē ko e paʻanga lahi, ko e koloa lahi, moʻoni pē, fakamatelie. Ka ʻoku talamai ʻe he folofola mo e veesi ko eni 10, hono 11. Ko e tāpuaki ʻa Sihova ke maʻu hono kakai, ko e melino. He ko ʻetau maʻu ko ē melino ʻoku lava ai ke tau feʻofoʻofani. ʻOku ʻi heʻetau maʻu ko ē melino ʻoku lava ai ke tau faitotonu. ʻI heʻetau maʻu ko ē melino ʻoku lava ai ke tau tokoni. ʻI heʻetau maʻu ko ē melino ʻoku lava ai ke tau ʻofa. Fanauʻi kotoa he melino, kapau te ke fiemaʻu ʻa e tuʻumālie fakamatelie, kuo pau ke hoko hoʻo moʻui ke ke make peace with God, ke ke maʻu e melino ko ia ʻa Sihova. He ko hono ʻai mahino, talamai ʻe Sīsū, ko ia pē ko e Pilinisi ʻo e Melino. Nofoʻia he Pilinisi ʻo e Melino ʻetau moʻui, pea lava leva ai ke tau maʻu ai ʻa e fua ʻo e Laumālie. Pea ʻi he ngaahi meʻa lahi ʻe tolu ko eni ʻoku lave ki ai ʻi heni ʻa e Saame ko eni. Hangē ko ia veesi ʻuluaki ki he ua, fakaʻilongaʻi mai ʻulungaanga fakaʻitāniti ʻo e meʻa moʻui kotoa pē ʻoku fakahoko kia Sihova. Ko hono ua, ʻoku fakaeʻa ʻa e mafai aoniu mo fakaleveleva ʻo e ʻOtua. Fakahā ia he ngaahi meʻa ʻo natula, he nāunau ʻo natula, ʻa e pule fakaleveleva ko ia, mo e mafai aoniu ʻo Sihova. Ko hono tolu, ʻoku fakahā mai leva ʻa e fakakaukau ʻo e talateu, pea mo e fengāueʻaki ʻa e ʻOtua pea mo hono kakai. Ko e fengāueʻaki ʻa e ʻOtua mo hono kakai ke maʻu ai ʻa e melino. Ka ko e leva meʻa ʻe taha heni ʻoku hangē ko ē ʻoku kiʻi fufuuʻi ʻi he ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu ko eni. ʻA ia ko e Laumālie ia ʻo e ʻOtua, pe ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku fufū ia ʻi he faʻu taʻanga ko eni, mo e foʻi himi ko eni ʻo Saame 29, te faʻa ko ē Tēvita. He ko e tuku kolōlia ʻo ha moʻui kuo ʻinasi ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku fuʻu mātuʻaki mahino, pea hā mai ki hotau loto pea mo e ʻatamai. He ko e kakai ʻoku ʻinasi pea mākona ʻenau moʻui ha faʻahinga houngaʻia pehē, pea ʻoku ui kinautolu ko e hako kinautolu ʻo ʻEla. ʻA kinautolu ko ia ʻoku nau houngaʻia, hā mai ʻa e melino pea mo e loto mātuʻaki mahino. Ko e kakai ia ʻoku nau maʻu ʻa e melino, ko e peace ʻa e ʻOtua, ko hono ʻai mahino, ko e fānau ia ʻa e ʻOtua. Ko e kau Kalisitiane ia. Pea ʻoku talamai leva he veesi ko hono ʻuluaki, ke tuku kia Sihova ʻa e meʻa kotoa pē. Tuku kia Sihova ʻe kimoutolu, ko e ngaahi foha ʻo e mālohi, pea tuku kia Sihova ʻa e nāunau pea mo e māfimafi. ʻOku tau maʻu e mālohi, fakataha mo ʻetau maʻu pea mo e peace ʻa e ʻOtua, mo e melino ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he makatuʻunga ko ē ʻoku tau maʻu e mālohi, ʻikai ke ʻuhinga ia ko e mālohi, pe ko ha potential, pe ko ha capacity ʻo e tangata, ka ko e ʻuhinga ia ko e nofoʻia he Laumālie Māʻoniʻoni ʻetau moʻui. Fufū e Laumālie ʻiate kitautolu. Pea ʻoku fakaeʻa mai leva ia he nāunau mo e kolōlia ko ia ʻoku fakaeʻa atu heʻetau moʻui. Ko hono ʻai mahino ʻoku tau hoko leva kitautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Pea ko e founga pē ʻe lava ko ē ke tau mahinoʻi ai mo tau kei nofo ai pē mālohi ko ia, ko e tuku kia Sihova ʻa e nāunau, pea mo e mālohi kotoa pē, mo e ivi kotoa pē ʻetau moʻui. He ko e fatongia pea ko e ngāue ʻoku fekauʻi mai ai kitautolu, ʻoku command kitautolu ke tau fai. Ko e fekau pē ʻoku taau ke fai. Hangē ko ʻene taau ki he fānau ke nau talangofua ki he mātuʻa, ko e fekau ia kuo pau ke fai. ʻE pehē ʻa e taau ki he meʻa fakatupu kotoa pē ke nau talangofua mo fakaongo ki he ʻOtua. Pea pehē foki ko e fakaeʻa ko ē ʻenau talangofua ko e tuku kolōlia, hapai ki he lāngilangi, foaki e nāunau kotoa ʻoku tau maʻu ki he ʻOtua. He ko ia e origination mo e tupuʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e fānau ʻoku nau ʻoatu ʻa e kolōlia ki he ʻOtua. Mole ke mamaʻo. Ka ko e Laumālie ʻoku nofo ko ē ʻi he loto ko ia ʻo e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻeku lea ki he fānau eni, ki he kau Kalisitiane ʻoku fakaʻatā ʻenau moʻui ke nofoʻia ʻe he Laumālie. Ko e hiki e fakafetaʻi mo e kolōlia ʻe makatuʻunga he ngāue ʻa e Laumālie ʻi hotau loto. Kae lava leva ke lāngilangiʻia ʻa e ʻOtua. ʻE malava pē ke ke fakafetaʻi, pea malava pē ke ke fiefia. Kapau ko e taumuʻa ha fiefia ko ē ki he ʻOtua pea ʻoku ʻikai ko ha fiefia fakaʻotua ia. Fiefia fakaetangata pē ia. Te tau ō pē tautolu ia ki he misinale mo e koniseti ʻo tā e ngaahi fumea lea, pea tau hiva, pea tau fiefia, pea tau tauʻolunga. Ka hili ko ia ʻoku ʻikai ke liliu hotau loto mo e ʻulungaanga ʻo ʻetau moʻui, mahino leva ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha peace mo e melino fakaʻotua. He ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke nau ʻoatu ʻe kinautolu makatuʻunga ʻoku nau malava ke nau hiki e ʻOtua, ke langilangiʻia e ʻOtua he meʻa ʻoku nau fai. Ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia tokotaha pē ʻoku ne fakaʻilo atu mo talaki atu ke mahino ʻa e kolōlia. He ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻetau moʻui, ko e mālohinga ʻa Sihova. Ko e makatuʻunga ia ʻetau maʻu ʻa e mālohi. ʻOku lave ki ai e veesi ʻuluaki. Tuku kia Sihova kimoutolu ko e ngaahi foha ʻo e mālohi. Ko e ngaahi foha ʻo e mālohi ʻoku ʻuhinga ki heni, kinautolu fakaʻatā ʻenau moʻui ke nau tali Sīsū. Fānau ʻa e ʻOtua. Ko e kau Kalisitiane. Toe talamai pē veesi ʻuluaki, tuku kia Sihova ʻa e nāunau mo e māfimafi. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku talamai veesi ʻuluaki eni, ʻikai ke malava ia hotau ivi fakatangata. ʻIkai ke malava ʻe au. Kae ʻoua pē ko ha, kuo nofoʻia he Laumālie ʻetau moʻui, ka toki lava ke tau fai e hiki hake ke langilangiʻia e ʻOtua. Pea malava ko ē ke tau hiki hake langilangiʻia e ʻOtua, makatuʻunga he nofo e Laumālie, pea mo hono fakaʻilo kiate kitautolu mo talaki atu e Laumālie ki heʻetau moʻui, ke mahino e tuʻunga e kolōlia e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui. He ko e mālohi ʻuhinga ʻa Sihova ʻoku lave ki ai e veesi. Pea hoko leva ia ko e koto lelei ʻoku talaki atu ke ne ofongi ʻaki ʻa e māmani ko eni ke nau ō ʻo tokonaki meʻa ʻoku topono maʻa honau laumālie. He ko e maamaʻanga ia mo e moʻuiʻanga ʻa hotau sino mo ʻetau moʻui. Kuo pau ke fakatopono ʻetau moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ka toki lava ke mākona e folofola. Ka toki lava ke mākona e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ka toki lava ke tau maʻu ʻa e ivi ko ia ʻoku lave ki ai e veesi ʻuluaki. Ka toki lava ke tau hoko ko e ngaahi foha ʻo e mālohi. Ka toki lava ke tau hiki hake ʻa e langilangi ke kolōliaʻia, ka mo langilangiʻia ʻa e ʻOtua. Pea ko e totonu ia ʻa ʻetau fakamālō. Pea ʻoku talamai e folofola, he ko hoʻo folofola ko e tūhulu ia ki heʻeku laka, mo e maama ki hoku hala. Ko hono kolōlia, ko ia hotau maamaʻanga, ko ia pē hotau mālohingaʻanga. Ko ia pē hotau moʻuiʻanga. Ko e maamangia ʻetau moʻui he tūhulu he folofola. He ʻoku nofo ʻa e Laumālie ke fai hono tataki fakaʻaho kitautolu. He ko e ʻuhinga ia talamai ʻe Sīsū, te u kole ki heʻeku Tamai ke ʻoatu ha fakafetongi, ke ne fai hono fakamālohiʻi kitautolu. Ke ne fai hono tataki kitautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua, fakamānavaʻi, fakaivia he folofola ʻetau moʻui, ko e tūhulu ia ki heʻetau laka. Ko e maama ki hoku hala. ʻI he veesi hono ua ʻoku ne fakamatala ai ko e huafa ʻo Sihova, ko e matavai ia hono kolōlia. He ko e kolōlia ko e ngeia pea mo e mafi ʻoku fāʻofale ʻi he ʻōlita ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku fesi ki tuʻa ʻa e fuʻu mafai ko eni, ʻo ne hoko ko e afi pea mo e ʻuha, ʻo ne hoko ko e afi pea mo e ʻuhila, ʻoku na felasilasiʻi, ʻio, ko e ʻao maama fakasikaina ia ki heʻetau moʻui. Mahuʻinga e kiʻi foʻi lea ko eni ke tuku kia Sihova. ʻI he veesi hono ua ʻoku talamai, tuku kia Sihova ʻa e fakaʻapaʻapa ʻoku taau mo hono huafa. Hū kia Sihova ʻi he teunga matamatalelei pea mo e māʻoniʻoni. ʻOku ngāueʻaki pē ʻi he veesi ʻuluaki mo e veesi hono ua ʻa e kupuʻi lea tatau pē, tuku kia Sihova. Ko ha tahaʻi kupuʻi lea ʻoku fonu ʻi he hone, anoano melie moʻoni, he kuo pau ʻa e moʻui ia he ko e aoniu ʻoku tuku ki ai ʻa e moʻui. Ko e pauʻanga e moʻui ko e ʻuhinga kuo tuku kia Sihova pea kuo pau leva ʻa ʻetau laka atu hangē ko ʻetau lalaka fakaʻaho he fononga he taʻu ko eni. Kapau he ʻikai ke tuku kia Sihova ʻetau moʻui, te tau hē, te tau tekina. Ko e tuku e moʻui kia Sihova ʻoku tau exercise ai e lao muimui. ʻUluaki kuo pau ke hā? Siʻaki hotau kita. Ua kuo pau ke hā? Talangofua kakato mo muimui ki he ʻEiki. Tolu, pau ke tau fua ʻa e kolosi kuo tuku mai ke tau fua. Pea ko ʻetau muimui ʻe fai fakaʻaho ia. He ʻikai ke tau lele muʻa, kae tuku kia Sihova ke ne fai hono tataki kitautolu. Taimi lahi te tau fou atu ʻi he toafa. Taimi lahi te tau hake he moʻunga, hifo he teleʻa. Ka ko kinautolu ko ē ʻoku tuku kia Sihova, ʻe kei tataki pē, pea mo kei tonu pē fakaʻutaʻuta ʻa Sihova. Pea ʻoku hā tuʻo tolu, pea ʻoku nau fakafofongaʻi ʻa e ngaahi lakanga lalahi fakangeingeia ʻo e ʻOtua. ʻI he Saame ko eni hono 29, ʻoku hā tuʻo tolu ai ke tuku kia Sihova. Hangē ia ʻoku fakaʻata mai kiate kitautolu, ko ha ʻata pe ko ha shadow ia ʻo e mahuʻinga e fengāueʻaki ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻUluaki ko e hako takalangi ʻo e maama. Ko ha faʻahinga fakalangi pē ia ki ha kakai kuo nau lavaʻi ʻa e fakapuepue. Pea ko hono ua ko e ngaahi mālohinga ʻunivēsi. Pea ko hono tolu ko e ngeia pea mo e ofi mai ʻa hono huafa. Ngaahi meʻa lalahi ia ʻoku ngāueʻaki he Saame ko eni ke tuku kia Sihova. Ngaahi meʻa kiate kinautolu e faʻahinga fakalangi kuo nau lavaʻi e fakapuepue, foaki kakato e meʻa kotoa kia Sihova. Veesi ʻuluaki. Pea ko hono ua ko e ngaahi mālohinga ʻunivēsi. ʻOku lava ke tau sio fakafōtunga mai he matangi pea mo e mana, mo e ʻuhila, mo e hā fua ʻo e ngaahi lelei ʻo e fuʻu ʻunivēsi ko eni. Ko e fakamoʻoni ia kiate kitautolu ke tau falala, pea tuku kia Sihova. Pea ko hono tolu, ko e ngeia pea mo e ofi mai ʻa hono huafa. Makatuʻunga pē ia ʻi he nofo faleʻi ʻa kitautolu. Ko e ofi mai ko ē ʻa Sihova ki hotau loto, talamai ko ē he folofola ke nofo faleʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kitautolu. Pea ʻoku kamata ia mei he loto tatau ʻa e hako fakalangi ʻa hono kolōlia, pea hopo mai ki taimi ʻo ʻiloa he ngaahi mālohinga fakaofo ʻo e ʻunivēsi ko eni ʻoku tau nofo ai. Pea ʻikai ke ngata ai pē, ko e toe tuitui mai pē ki he tangata ke hā mai ʻa e ʻOtua, ʻa hono kolōlia ʻo e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui. Makatuʻunga ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku toki hanga leva ʻo hangē ko e lea Tonga ʻoku pehē, ʻa e lave ko eni ngaahi meʻa mahuʻinga ko eni fekauʻaki pea mo e attribute ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻalaha. Ko ʻetau lea Tonga pē ko e kakala ʻoku alaviki. Ko e kakala hingoa ʻo hangē ko e heilala. He ʻoku ʻikai ke tau lava tau fiu hono vikiʻi. ʻOku ʻikai fiu ʻa viki ʻe haʻa punake mo haʻa vavanga, he ʻoku tala pē ʻe hono huafa ʻa siʻono anga pea mo hono ʻalaha. ʻIkai ke tau lava ke tau fakamatalaʻi kitautolu ia ʻa e faʻahinga kakala alaviki ko eni ko e heilala. He ʻoku tala pē ia he ʻalaha pea mo e nanamu mo e fakaʻofoʻofa e kakala ko eni ʻa hono nāunau. Pea ʻoku pehē pē ʻa e huafa Sihova. Ko e huafa ko Sihova, ʻoku ʻi ai hono ngaahi huafa kehekehe Sihova. Ke fakamatalaʻi Pea heʻikai ke lava ke tau hanga kitautolu ʻo lava fakamatalaʻi ke ʻosi hono huafa ko ia ko e ʻOtua ʻo e fakaai. He ʻoku ʻala, he ʻoku ʻalaha, ʻoku ʻikai ke malava ke tau ʻalaviki. He ko e huafa ʻo Sihova ʻoku ʻalaviki, he ʻoku hivaʻi ʻaki ia ʻi taimi. ʻOku tau heva ʻi taimi mo tau fakalaulauloto ki he ʻalaha ko ia e huafa ʻo Sihova. Ka ko e laukauʻanga ʻoku fai ia ʻi ʻitāniti. He ko e faʻahinga lāngilangi ʻoku pehē fau ha kakala mei loto ʻitāniti. He ko hono tuha pē, ko e teunga ʻaki pē ʻa e māʻoniʻoni. Ke fotu ʻaki ki he ʻao ʻo e ʻOtua ʻoku tāpuhā, pea ʻoku tāpuhā. He ngata ʻa e māmani ko eni, ka ko e ʻalaha ko ia mo ʻikai ke lava ke tau fakamatala ʻa e fuʻu ʻalaha pea mo e fuʻu ngeia ko ia ʻo e nāunau ʻo Sīsū ki hono ʻaloʻi mo ʻene moʻui ʻi he māmani ko eni, ʻa ʻene pekia, kae pehē foki ki heʻene toetuʻu. Toʻu tangata eni ʻe fiha ʻenau feinga, ʻikai ke nau fiu hono vikiʻi pea mo hono talangaʻi, kae pehē foki hono hapai mo hono talanoaʻi, fakamanatua ʻa e fuʻu ʻalaha mo e ngangatu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ngeia e nāunau ʻo Sīsū. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku talamai pē ia? He ko hono tuha pē ia ʻoʻona ke tau talanoaʻi. He ko e teunga ko ia ʻo e fuʻu huafa ʻo Sīsū ko e māʻoniʻoni. Ko e founga pē ka lava ke fotu ʻaki ha tangata ki he ʻOtua. ʻA e ʻOtua ʻoku tāpuhā. He ko e kolōlia, ko e fuʻu ngeia ʻo e ʻOtua. Pea ko hono taau ke tau ʻai ʻa e teunga tāpuhā, ʻo kapau te tau fotu ke hū pea lotu kia Sihova. ʻOua te tau pehē tali Sīsū he ʻEiki ʻetau lotu, kapau tau lotu ʻaki e loto ʻoku hala. Talamai heni ʻe he veesi hono ua: Tuku kia Sihova ʻa e fakaʻapaʻapa ʻoku taau pea mo hono huafa. Pea lotu kia Sihova ʻi he teunga matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. Ko ʻetau teunga ē ʻoku fai ʻaki ʻetau lotu ki he ʻEiki. Teunga matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. Pea ko e matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni ko e moʻui kuo palutu ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Kuo fufulu e moʻui ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi Sīsū, pea kuo hakehake. Pea ke tau lea fakataha pē mo e ʻaposetolo ko Paula. Kuo hoko foʻou. Ko e kiʻi vahevahe nounou pē Saame 29. Pea ʻofa pē ke tokoni atu, tāpuekina moutolu ʻe he ʻEiki. ʻOfa lahi atu. There's a reason why we live.